khutte hong lam unla, Pasian kammal awng ziahziah in a khut bengin muak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A le guai, tuma khat thum lai in ci ni ei. American leitang kong sik kik ciangin ah, kei pen kong paina in ah hih Maryland, Lancaster om, tua zum khat a mate, Dove International Conference ang ka hina, Kawlgam pan guk pha in ah kei, ei mi pen kei bek hi ing in ah. Kong tun lian ciangin ah, siate pawlkhat zong na lawm ne gualte message khak in ah, kei hong hawh kik ing cih dan a ka gen ciangin ah, a diakdiak in tak ah Pakam ci ni ei, Pakam Daikamte pen nidang lai in ah Harvester Christian Center Yangon om lai in ah, ka upate uh hi a, kei zong tua tak ah assistant pastor Sia Khaipi tawh semkhawm hi ing a, aman bang ci hiam cih leh, Siapa Bawi Tual le ka siapa kiangah hun na ngetsak ning ei ci pah lian e maw. Halleluiah. Tua pen tuma kha thum lai maw kai ve, cik ciangin kong tung tam maw cih pen kha thum lai maw kai ciangah hih tak tun ding pen ngaklah lua ta e maw. In kizom kiaukiau zel, tua leh siapa i phone number le contact number pia in ah tua teng tawh ko, kei zong siapa tawh ki-message in sia kei pen Pau Bawi hi ing in ah cih dan a ka kigen leh siapa in zong ka message sim in ah hong thuk pah lian in tuni pen a lem penpen hun, siapa in zong gelsak ahih man siapa tungah zong lungdam ing cih. Halleluiah. Bang hiam cih leh message hong khakkhak leng kithuk mel lo zong om thei e. Kei i phone number bang pia kei ta maw, US tung ta na, kei ka phone number hi cih kuamah sam tuan khol lo e maw. Tua ciangah pawlkhatte bel, aw sia nong tun le ko kiangah ci a bawh pah kei zong ai ve, ko pawlpawl pen tua dan hi lo mate in ah, deihtak a nget ciangah a kingah pan te ciang ah hih sungah tua dan hi lo. Siapa in ah thek sang piak lian ciang ka lungdam mahmah. Den ciang kimu in ah hong dong ai ve Sia Pau Bawi ci-in ah limtang hong hopih ngiat ciangah a khum ka zak ciang ah ka khitui luang e maw. Bang hiam cih leh Pasian nasemte khat le khat pen tukhawm napi in kigamla mahmah thei mawk e maw. Ni cin ui cin ni ya mah cih cih tua hi mawk e ve. Ni ya ta ne ui de cih te pawl om thei ciangah siapa in ah lungsim tawngpi tak tawh ka khuang dong, ka tate bangzah pha, nasepna koi teng koi mun a om ngei cihte hong dong ahih ciangin ah limtang dot ciang kei zong ka lungsim sungah khansa ka hih ciangah lungdamna nei ing. Halleluiah. Tuni-in pawlpi mite thakin thupha pia ta hen. No tawh hun zatna ka om, ka neih ngei loh hangin ah, hih Hosianna pawlpi pen YouTube sung pan ka na en zel a, tha ngah mahmah ing. A diakdiak in biakpiaknate nopsa mahmah na hi uh ciang ah mate, nopsa mahmah. I bass tum pa mang kuai zen a le zen ah. Nop ci ven, bass tum lian ciang kilawm lua e maw. Siu cheu zen ah. Halleluiah. Biakpiakna pen kong ngah le ciang nop ci mahmah e maw. Diang ziahziah vekpi a siapa kurai maw kai ve maw. Lawmte nidang lai min ci kurai ka de ci a, kuai, Pa Mangtal a nuntak lai-a Kawlpi a a cih dan a, min ci kurai lam mawk hi lo a cih ciang a, a cih na, a maningte a kihepkhiat dan uh a, tuni-in ah i siapa kurai lam mawk ahih ciang a hih pawlpi pen hampha ngiat uh teh. Halleluiah. A le tuni tua hih ei a pen, ya, Topa hoihna mukha hi in ah, ahi zong a pen ken ka ngaihsut ciang ah hih pawlpi pen mission a sem mahmahte pawlpi ahih manin ah ken kha 12 aitang ding in ah, tu kha bek hi lo in ah kha 12 aitang ding, kum khat aitang ding in ah ken tuni-in ah hih mission tawh kisai mate tawm khat, thu thum tawh gen nuam ing. Halleluiah. I thulu ding pen unfinished mission ci ngiat ni. Unfinished mission in Myanmar ci leng la, no la Kawlgam bek hi lo in ah India khawng hei teng nai ciang uh a, i scope pen tawm khat tangzaisak pian ding e. Myanmar bek hi lo, no i ciang no pen India khawng hei mawk nai ciang uh a. Unfinished task in Myanmar ci nawn kei ni maw. Unfinished mission ci ziau ni e. Mission nasepna pen tu-in ah a man nai lo, a man nai lo hi zen ve. Man nai lo. Halleluiah. Leitung, Lai Siangtho sim masa, Lai Siangtho sim masa, Lai Siangtho mangngilh kha leng maw. Sawltak kha lian 1 neu 8na sungah, mate, note in vangliatna na ngah khit ciangin Jerusalem, Judah gam, Samaria gam le leimong dongah ka teci ding na hi uh ci. Tua ciangin ah Mate lian 24 a neu 40na sungah leitung khempeuh ah lungdamna thu a kigen khit ciangin beina piang ding hi ci. Halleluiah. I simkhiat kammal Topan thupha piaksak ta hen. Tunin theihtheihsa leitung nuntakna ci, leitung mipilte in ah khen li a suahna uh. A masa penpen primitive stage in, primitive level cici ni ei, tua pen nidang lai-ah ei mite ganhing bangah i om hun, nikten puansilh silh lo a ganhing bangah singkung lopa ne ah i om hun. Tua bei ta, tua tribal ci leuleu. Tribal hun zong bei ta, national stage zong bei ta. Tu in ah international ci ni ei, global khat hi ta. In ah tua ahih manin ah tuni in ah ei teng khempeuh pen hih takah om thei ta, international mate. Tua stage ah tung ta i ciang tuni in ah hih US gam bangah om in ah biakpiakna bawl thei, biakinn lei thei, Mangkangte nuntak dan a kinungta thei cih pen hih i nuntakna pen tu in ah leimong mate, ei leimong dong a om ta, hih banah bang om ni cih pen mipilten a thei nawn lo hi ta hi, a bei ta. Tua leh dena Lai Siangtho simna Sawltak a lian 1 neu 8na sungah tua vangliatna na ngah khit ciangin Jerusalem a kipan mate, Judah gam, Samaria gam le leimong dongah a cih tua hun ta. Tua zong hih Lai Siangtho ci leng leimong dongah tua teci dingte ahi ta, ahi a om ta hi hang cih a masa in phawk ding deih hi hang. Tua man tuni in ah unfinished mission i cihcih pen bang hiam, tuni in ah a man nai lo hi mission nasepna pen. Lungdamna thu leitung khempeuh ah a kizelh khit ciang beina hong piang ding pan. Tua masiah i sep ding. Halleluiah. Tua masiah i gim loh ding, i piakkhiat ding, i genkhiat ding. Tua pen ei tavuan hi cih masa phawk ding deih hi hang. Halleluiah. Hih American te in ah Super Bowl a cihcih uh bang hiam? National Football League a cihcih uh mate. Tua pen te tupna bang hiam? Tua tupna in ah the job I get the task. Tua championship a ngah ding uh kitup hi mawk ahi ve. Tua a khatna a ngah kei peuhmah leh tua pen amau hih a kimawlna uh a khiatna om lo hi mawk ahi maw. Champion a ngah kei ngiat leh a khiatna om lo. Tuni in ah tua champion a ngah kei leh amau i a nasep uh, a task uh, ci ni, a job uh, a bei nai lo hi mawk ahi ve, man siang nai lo. Tua man a khatna ngah ciangin tua pen a man pan, a lungkim pan uh hi. September kha 11 kum, 2001 kum in ah, ci ni maw, World Trade Center, New York City a om, tua tai-inn sang mah nihte migilote in P-1 vanleng zat zang in ah hong hih mawk ciangin ah, Tamada George W. Bush bang ci hiam cih leh, "I am a lover." Kei pen mi a it mahmah hi napi hang in ah, "I will do my job," ci mawk ahi ve. Kei president ka hihna tawh kisuai in ah ka nasep ding pen a sem ding ci in ah, thakhat thu ah Iraq ah galkapte sawn kapsak ahi ve. Tua kap zawh khit kha nih ciangin ah bang ci ta? Mission accomplished ci ahi ve. Mission accomplished. Mission bei ta, man ta. Tuni a tua pen leitung vai ahi ve. Hih leitung vai tawh kisai zong mission amau a nei ahi ve. Nasepna kumpite zong nei mate. Tua gal do ding a va do khit, kha nih khawng do khit ciang galkapte ciahsak in ah mission accomplished ci ahi ve. Mission i kiman ta hi ci. Tuni in ah i gen nop bang hiam cih leh, tuni in ah hih, nena i gensa hih sawlpina tawh kisai ta leh, tua ciang ah hih mission nasepna pen tuni in ah a man nai lo hi lo a. Tuni in deihtak ma thasan ah i lungsim, i pumpi kha i neihsa sukkhia mission nasepna pen i sepkhia ding tua a masa hong dawn nuam ing. Halleluiah. Tua leh hih mission tawh kisai na sepna kisan, Thuciamna Lui ah en leng, Thuciamna Lui ah Piancil lian 3 neu 15na sung et ciangin, the coming of Christ, again, the coming of Messiah ci-in kiat ahi ve. Bang hiam cih leh, hih takah i et ciangin ah, Adam le Eva Pasian in ama i design, again, ama idea tawh hong bawl hi napi in ah, hong kisiat ciang ci ni. Hih mun takah Piancil lian 3 neu 15na sungah Pasian in ah, tua gulpi lutang pen, the coming of Christ, Jesu Khrih in a lutang sumaimang ding cih pen, tua pen ama kamciam. Hih pen a masa penpen Pasian i kamciam. Jesu Khrih in ah hih Satan nasepna pen sumaimang ding cih ama kamciamna khatvei nang hong om hi. Tua leh en to leng, Piancil lian 12, a neu 3na khawng en leng, David kumpipa, ahih kei leh Tua tak en to leng, Abraham khan le, Abraham khang a kipan, the line of Abraham. Tua kipan inah hih Messiah ahih kei leh hih gumpa pen hong suak ding ci, mission a sep ding hong kipan khia ta hi cih mu thei hi hang. Abraham inah, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, tua Jacob khit ciang inah Israel te hong piang inah, Pasian tua Israel te pen, Israel is the light of the nation. Tua Israel te inah hih lai thuciamna lui, Old Testament ci ni, hun lai-a tua Israel minamte inah Pasian i mission, God's mission pen hong semkhia dingin tavuan a pia hi mawk ahi ve. Tua leh hih Israel mite, Israel te inah Pasian i sawlpina, Pasian hihna a tangtung hiam cih tangtung lo. Bang a kimu hiam cih leh, Pasian inah Abraham kiangah mate, Piancil lian 22na sungah hih pen a taktak inah Israel minamte i tangthu ahi ve. A piankhiatna. Hih ciang leng tua Israel minamte pen Abraham tungtawn inah a khangkhang inah Israel minamte inah hih sawlpina ci ni, hih Pasian i mission pen a sem ni, Pasian tavuan piakna hi. Hih ci ngaihsun leng, Lai Siangtho tua hih thuciamna lui idea ci ni, i mission a sepna tawm khat en suk leng, i etpak ni inah Pasian inah Jonah sawl ahi maw, Jonah Nineveh khuapi ah sawl ahi ve. Jonah pen Judah minamte hi a, Nineveh khua cih pen kuate hiam cih leh Syria mite. Hi in Syria city cih pen a liankhia mahmah, hun lai a liankhia mahmah, Persian gam sungah pagan city, amah pen dawi biate, milim biate khuapi khat ahi ve. Tu inah Nineveh khuapi pen koi ah om hiam cih leh tua hih Iraq gamte, Mosul ke Tigris River kiangah om, tua hi zen ahi ve, tua takah. Tua ciang inah Pasian inah Joppa khua a pai ding a sawl. Joppa pen sumzuak sumleina, tuipi lamsangah mate tembaw tawh nasepna a centre mahmah khat hi. Tua Joppa pen tua tak Jaffa kici inah tua Tel Aviv mate Israel te i khuapi, nidang a khuapi tua kiangah om khat hi. Bang gen nuam hiam cih leh Pasian inah ama i idea ci ni, ama i gelna pen minam khempeuhte tungah, all nations te tungah lungdamna thu gen ning ci a thei hi napi inah, hih tak a theih pak ni Jonah na sawl ahi ve, Nineveh khua. Amah tawh minam dang a kibang lo, midang a nam kibang lo khua na sawl ahi ve. Ahi hangin Jonah lungsim bang hiam cih leh, tua takah kei minam hi kei ei, kei le behphung zong om ngap kei ci inah, aman tua tak na pai lo inah mun dangah na pai mate, tua a tangthu, tua Jonah ngapi inah valh i cih pen tua tangthu hi. Tom nge suk leng hih takah Jonah in Pasian zawlna bang hang ut lo, ut lo hiam cih leh, amau Pasian i idea ci ni, Pasian inah mi khempeuh tungah lungdamna thu gen ding tangko cih pen Pasian i lungsim na tel lo ahih ciang inah amau limitation ahih kei leh na ciangtan ahih man inah na sem kha lo hi cih kimu thei hi. Tua ahih manin Israel te inah mate, Pasian i piak, Pasian i piak a tavuan a job ahih kei leh, bang e le nai gensa, a task pen na zo lo e. Tavuan na ci lo ci mai ni maw? Lai Siangtho lui sungah Israel mite tavuan kipia napi inah amau a sep ding uh a tavuan, a job, a task uh na zo lo hi cih mu thei hi hang. Tua manin Thukhente nihna a lian 20 a neu 11na sungah Israel minamte inah Israel did evil in the eyes of the Lord ci mawk ahi ve. Israel mite inah Pasian muhna a hoih lohna bekbek sem uh hi ci. Bang hang cih leh forget their God. A Pasian na mangngilh. Tua ciang inah bang worship idol ci mawk ahi ve. Milim na bia ta uh mate, Israel te mun nuntakna. Pasian i idea bang hiam cih leh hih Israel mite inah hih all nations, minam khempeuh tungah lungdamna thu gen dingah a tavuan piak napi inah a tawpkhakna bang hiam cih leh amau milim na bia. Tua ciang inah Pasian na langpan. Tua ciang a Pasian uh, Pasian ngiat pen na mangngilh ta uh hi. Tua leh hih ciat leng Lai Siangtho lui sungah, ci ni, Lai Siangtho lui bek, thuciamna lui sungah Israel minamte hih mission na sep kipia napi inah amau a tavuan na zo lo hi cih kimu thei hi. Halleluiah. A nihna New Testament ci ni, thuciamna thak sungah mission en kik leng. Hih takah Lai Siangtho lui sungah Malakhi Lai Siangtho, Malakhi Lai Siangtho pen a ki-at tawpna hi a, tua ciangin ah Mate Lai Siangtho a ki-at masa, New Testament a ki-at masa hi a, tua kikal sung kum 400 bang silent period, ahih kei leh intertestament period kici. Tua takah lawmte gen Apocrypha mate, cian pete a ki-at, Pasian kiang pana humopna om nawn lo. Hih ci gen leng Lai Siangtho pen Pasian kiang pana humopna tawh ki-at hi mawk ahih cianga, hih Malakhi Lai Siangtho khit cianga hua AD, ahih kei Mate Lai Siangtho kikal sung pen Pasian, God has been silent hi mawk ahi ve. Pasian vantungah dai hi mawk ahi ve. Kum 400 sung mate guai, kum 400 sung. Tua mana Malakhi a lian 17 hong en leng, tua sungah zong mi tampi tak Pasian in a kamciam mangngilh nawn lo ai tam maw, a bangci ai tam maw cin, a prophet-te zong sisi mate cih dana khang tampi kum 400 sung mawk ahi ve. Lungkiat huai mahmah hi ve, lungkiat huai mahmah. A yang Pasian pen tua silent period sungah Pasian pen na a sem hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua sung en leng hih sungah Pasian na sem to in ah ci ni, Lai Siangtho thak ci ni, Lai Siangtho thak, ahih kei leh thuciamna thak sungah a lut ta hi hang. Tua leh hih thuciamna thak sung liat ciangin ah biblical basis of mission hong piang ahi ve. Lai Siangtho bulphuh a mission nasepna hong kipiang hi ta hi. Tua mana hih New Testament sungah en leng gospel i cihcih bang hi a, four gospel cih mana synoptic gospel pen Mate, Marku, Luke hi a. Tua ciangin ah four gospel cih Mate, Marku, Luke, John ciang synoptic ci a, tua gospel, four gospel cih tua hi ve. Tuate in ah Jesu Khristi hong pianzia ding leh la sian vantung kahto zia ding ci mai ni. Amau tua khempeuh teng nasep zia ding, mission nasep zia ding tua hong genkhia hi. Tua ciangin ah Sawltak sungah en leng, Sawltakte Lai Siangtho sungah en leng tua pen Tanshina Wingin tawh Holy Spirit mate, Wingin tawh ahih kei leh Kha Siangtho tawh kidim a na sepkhop ding cih pen tua Sawltak in ah limtak genkhia hi. Tua leh tua khit ciangin ah epistle letter ci Paul i hong at laikhakte sungah en leng pawlpi bang a kilam ding, koici lamdan ding ci a, doctrine lamsang maw, tua ciangin ah song doctrine cih khawng zong om ahi maw. Ngenna upna man lote koici dan a bang hi ding ci Paul in tampi tak at ahi maw hi na. Tua dan a hilhna tampi tak hih epistle letter sungah tampi tak kimu thei cih kimu hi. Tua ciangah en to lai leng, Sawltakte hun lai-ah en leng, amau tua sungah zong Judah minamte zong om lai manin ah, Judah minamte in ah Mosi i thukhamte, ahih kei leh amau Judah minam, Judah te in ah amau i ngeina, writing ci-in ah amau ngeina tak sai lai tampi tak, scripture tampi tak nei uh ahi ve. Tua ciangin ah en suk lai leng Samaria, Samazi mite cih pen amau pen bang bia hiam cih leh, den a i gensa hi na, den a Lai Siangtho tua Sawltakte hun lai-in ah Judah minamte in ah amau pen bang bia hiam cih leh Pasian khat bek bia. Amau i concept sungah tua Jesu Khristi cih pen amau na um lo ci ni maw. Pasian khat bek cih lungsim concept na nei. Hih Samazi mite in ah bang hiam cih leh, amau biakna bang hiam cih leh, amau Israel-te i biak Pasian na biakpih uh. Ahi zongin ah Gentile-te in ah bang na bia hiam cih leh, amau a muh bangbang ci ni, milim uh la bia zel, ahih kei leh a muh bangbang a biate uh hi ci kimu thei hi. Tua manin ah tuni-in ah bang gen nuam lai hiam cih leh, Paul in ah Timothy kiangah teach the word ci. နှုတ်ကပတ်တော်ကိုပဲ ဟောလိုက်ပါ။ Amen. Den a siapa hong gen tua hi mawk ahi ve. Tuni-in ah Topa Jesu Khrist, Jesus ministry sung et ciangin ah amau preaching, teaching, healing, mah tawh tua bu thum om ahi ve. Tua takah preaching i cih pen, cih ciangin ah preaching i cih pen, တရားဟော cih ciang khat veivei kicecet ci mai ni maw. Tua takah khau sai lua, sau lua kikai awk cih dan a preaching ciangin amah a Lai Siangtho tungtawn a kigamla pai mahmah, i scope hong tang lai sak leng hua pi, hua mual, hua guam tungin ah a kaih kawk kikna zong haksa mahmah lai ve hi na. In preaching ngiat pen khat vei kai sing ngaihsut ciangin ah preaching pen bang tawh kibang hiam cih leh tha kingah. Ahi zongin ah preaching pen khat veivei mehza tam lua zong om thei, masala tam lua zong om thei. Tua leh bang ci? An a za a neten bang ci, natna ngai maw kai ve. Hih pen ngaihsun kai ve hi na. Lai Siangtho bulphuh zong hi sam ahi na, preaching a tam luate pen gentehna ahih kei leh, illustration ahih kei leh, tua a tuamtuam a tam pai luat ciangah ci ni. Amah hih teaching Lai Siangtho base a i hih pen kiphuapial ta hi ciangah tua pen mehzang suak ci ni. Mehza tam nete bang ci, masala tam nete bang ci, kidam lo tua banga. Hih preaching bekbek tam lo liang leh pen tua dan pawlpi mite in natna kingah thei. Mate. Tua mana Paul in sound doctrine ci ci a tua. Hih takah Korintu masa khawngah a gengen tua hi mawk e, hilhcianna cih dan. Halleluiah. Halleluiah. Tua man teaching pen kinak tangsam lua, teaching pen man hilhna kitangsam lua. Ko bel sangsia hi na. A yang sangsia dana hilh mawk in, hilh leng la pawlpi mite in tha ngah lo zel e maw. Na tel uh hia ci pahpah dih na. Sangsia khawng siamte ne pawlpi mite pen sang naupang na tuan mawk in mate, tua dan la hi thei khin sam lo e maw. Ahi zongin ah tua Topa Jesu i ministry sung en leng teaching pa mate, preaching zong pa, healing zong pa hi mawk ahi ve. Tua mana tuni-in ah dena Paul in Timothy kiangah preach the word ci ngiat. နှုတ်ကပတ်တော်ကိုပဲ ဟောလိုက်ပါ hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mana bang hiam cih leh spiritual leadership. Tua ciangin ah teaching sound doctrine mate. Tua ciangin ah equip people mate, tua teng hi mawk ahi ve. Timothy kiangah Paul in a gen tua hi ngiat hi. Tua pen hih lai thuciamna thak sunga mission nasepna ziau ci ni. Tua leh a thumna ei a dingin thupi mahmah tu lai a ni. Mission in new generation. Mate. Ei khang a dingin mission bangci sep ding cih pen tua gen nuam hi ing. The Great Commission, sawlpina cih Mate 28na sungah 19, 20na sungah dam uh khin hi ing. Tua ciangin ah dena gensa fulfillment a cihcih a tangtunna eschatological viewpoint of the fulfillment ci ngiat tua pen. Dena Mate 24, lungdamna thu leitung khempeuh ah a kigen khit ciangin beina piang ding a cih tua hi mawk hi. Tua tuni-in ah hih ci ngaihsut leng dena i gensa leitung kizelhzia. State lina sungah ei om ta hi hang a, Sawltak a lian 1 neu 8na sungah zong eite pen leimong dong a tung ta hi hang a. Tua leh hih Luke tua gensa hih Mate 24:14na sungah leitung khempeuh lungdamna thu a kigen khit ciangin beina piang ni a cih mawk hi. Hih ci ngaihsut leng tu laitak communication na hoih lua mate, technology na khan mahmah hi ve. Tuni a i gen pen leitung khempeuh a za hi zen ahi ve. Tua man hih lungdamna thu pen tu le tua zong a kigen a kiza khin thei mawk a maw. Tua leh beina pen leitung bei ding cih pen a piang thei thu khat hi in ken ngaihsun ka hi ve. A piang thei thu khat ahi ve. Leitung khempeuh gupkhiatna thu lungdamna thu a kigen khit ciangin beina piang ding ci mawk ahih ciangin, tua ci leng hih Lai Siangtho tungtawn ngaihsun leng tu-in ah leitung dong a bei thei hun hi cih pen tu-in ah i ngaihsut ding deih hi hang. Tua manin ah hih i mission, new mission in new generation sungah eite pen a pau-an ta bangci sep ding hiam cih pen dena teci pannate kipan i gensa thute ah mu khin hi hang. Halleluiah. Salan 126 a neu 6na sungah kap kawmin kuan khia-in a tuh ding khaici a pua mi in lungdamna kikona tawh inn ah hong ciah ding hi ci. Halleluiah. Tuni-in khaici, khaici ahi ve. Tuni-in i khaici koi tak a tuh hiam? I biakinn ding zong kitangsam mahmah, i biakinn a ding khaici tuh ding. Khaici tuh ciangin ah khitui luan tampi tak om hi. Kei zong sang kah kah ka hi ve hi-in ah. Sang kah pen baih lo, Philippines sangah hih a Pu Sian Pu zong om ahi ve hi-in ah. Amau zong om mah Philippines ah maw hi-in ah. Baih lo. Amau bel a pakham om in ah phadawm lai ci ni. Ko pawlpawl bel bang ei a, a khate a dawl kiau zong nop zo lai cian maw. Tua dan hi-in ah haksa mahmah. Inn ah i pai ciang dong ei pen tua lai ah ka Pu Kam San pen ka nget theih ding ci mai ne, ka puno Pu Kam San maliam tua zong a tungcil pan hi, nget theih ding mahmah om kilkel lo mawk ahi ve. Lawmte bal bing fut hi den kei. Khitui luangsa pai, khitui luangsa tung, tuition fee ding om lo, khitui luang thu ngen Topa'n hong sik den kei. Tua sang khat vei man ka ciah ciang a Singapore lak kan kuampihte, ta khat nei in, Philippines ah ta khat nei in ah, ciah khin ah kei Ka laibawl nuam kai cianga kha in Singapore a zan thum uh thawn kiang tam inah ciah. Ka pai kik cianga tua tak tawn kai cianga Sia Khaipi zong nuam inah U Thawn Kelte, U Mang Lian Than ten vanleng kuan nang kha inah kei kap ngengngeng mawk e. Ka zi ka ta ngai zong lai hi sam ding kai tam maw, kei leh haksatna pen thuak kik ding maw cih ngaihsun kai ciang ka khitui luang kei. Tua ka tun ciang khitui luang ngengngeng maw, tua tungah ka khitui luang a sawng ka tun dong hi mawk. Aw, pilna i cih zong pen khaici dan ah khitui luanna om mai ci kai ve. Khaici a khituh ngiat hi mawk ei guai. Tua mana khaici tuh lua ka tanu nangawn tua u penpen nangawn mi bang lo hi zen ai ve. Nusia lua kai cia maw ci mai ni ei. Zah dong a mai ve. Khaici tuhna ah khitui luanna tampi tak om. Ne, kap kawmin kuan khian tuh ding khaici a puam min lungdamna kiuna tawh i nang ciah di ci. Halleluiah. Hih tangthu thei thei di ve. Africa gam ah amau pen sehnel gam hi mawk ei cianah amau i taitul thum bang a tangzai ci ni tua Sahara te kantara ci om ai ve. Amau pen khaici cih bang kei tenah April kha khaici tuh inah October a hat inah cih dangna. Ahi ciangah October kha, November kha cih om a gilvah ci ai ve. Nupite na gilvah ciangah naupangte na nawizu kham in ni khat an thum vei ne. Kum hong thak ta ci ne December kha hong bei ciangah an uh bei semsem ta. Ni khat ah an thum vei nek pen an nih vei ne ta. March kha, April kha khawng cianah an khat vei bek ne ta. Mah ci khin tunga ci mai ne. Hei tua lai naupangte mah khin tung cih khawng mah thei nuam ken cin. Khal cia i tuh kik ding mate, i tuh kik ding khaici bek cian lai. Hih tangthu ka sim ciang ka khitui luang e maw. Inah bang hiam cih leh naupangte inah zan tawntung ci mawk ni ei. Naupang huihpi le naupangte kap bekbek kiza ci mawk ai ve. Bang hiam cih leh nawizu kham ngei lo. Thum vei a ne, nute inah an nih vei, tua ciang khat vei bek ne ta, a nek ciang naupangte nu nawi om nawn lo, nawi kham lo, kap ziahziah. Tua man hih Sahara te kantara sungah naupang kap le huihpi nung ping pei vei ban a om den kei hi ci ai ve. Khitui luang ngai ngaihsun leng maw. Tua le khaituh hun ding tung ta. Ong tun cian bang ci. Khinpi ah khaici ding pen a pan la di ta, la lo a tuh di ta. A tapa na pa hih taka om pen, hih taka mangbuh ci ne. A la nang gawisak lecin kei kap nawn lo ding a ci ai ve maw. Pa tua ong gawisak kei kap nawn lo ci. Bangmah zong a pan mah ngaihsun in ci leh hih pen tuh kei leng lah mai kum ah diam nawn lo ding ci inah. A khaici a uma pen la inah a tapa in pa, pa cin delh tuaituai lai maw, i mit khan leng delh tuaituai hang. A pan tua khaici tuh kei leh mai kum ah ding om nawn lo hi ta. Amen. Khaici va tuh ai ve. Tuni inah khaici cih, mission nasepna i cih pen khitui luanna tampi tak om ding hi. Halleluiah. India gamah nasepnate zong tampi tak haksatna om mah ding hi. Kawlgamah zong ka Zangkong, Naypyidaw tampi tak om ding. No zong hih taka a piakhete zong na i val lam val hi lo mate. No zong na inn build up pek ding om. Na biakinn thak na ngawn ding uh tun zong a mun le a phual ding ngaihsunna om. Sum benna tampi tak om ding hang mission sem veve hi mawk ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Zangkong cin e, kum 2000, 200 years of celebration, Judson missionary 1813 kum ang cin, 2013 kum, kum 200 sung MBC ah pawi kikham ai ve. Judson mangpa Kawlgam ah missionary tun kum 200 kikham hi. Tuate i mawtaw pen na ka lungsim lawng na nai ve, service and sacrificing it. A lai sungah i cin leng hih Kawlgam leitang cih pen leitang hoih lo mahmah ci nei sang gen leng maw. Hih mission nasepna sunga dinah leitang hoih kilkel lo hi mawk ai ve. A po lo ci mai ni maw, a po nuam kilkel lo. Mi awza hoih lo ai ke leitang hoih lo ngiat. Ahi zong tua sungah dahna, kahna, lungkhamna, sitngamna tampi tak i thuak hi ci ai ve. Ahi zong inah lei Kawlgam leitang tungah na tuh khaicite pen na at kei phial zongin hua Zion mualah na at ding hi. Halleluiah. Jerusalem khuathak sungah na at ding hi cih tua. Hih pen ka simsial in ah khitui luang den ahi ve, bang cih leh sangmangte nasepna Kawlgam, i khamtung gam a ngaihsun leng a deihzah ong mian lo mate. A hiang khaici kituh, khaici kituh. A hiang tua khaici tuhte pen ci nei maw, a po kei phial, po bel po mah, a hiang a po kei phial zongin vantung gam New Jerusalem sungah na khaici tuh na at ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tu-in ah ei hih unfinished task, a kizo nai lo mission nasepna sungah koi munah na kimawl hiam? Bawlung bang hi leh nang a gutama maw, ahih kei leh nang a beka maw, ahih kei leh a Brenda maw, ahih kei leh a forward maw, ahih kei leh a pi lel khat maw? A pi den, a pi den bilbel maw? A pi den bilbel. Mission nasep bang hoih mahmah, hoih mahmah ci den kei pawl den mai maw? Sakei, sakei ci den pawl maw? Nang koi ah kimawl na hiam maw kai, nang koi ah sem na hiam hi maw kai ve? Kei bang ka sep theih tawm a hiang tua naupang kepna pen ka sep theih pen le teaching lian hi ahi maw kena. Naupang kepna pen nidang a khua pana Tonzang sangkahna taili maw ka gilkial khedap nei lo. Zingsang tua vitamin ka tam khawng luh den ken tua tua gilkial luai mai sun tua bangmah nei lo hi na. Kei bang dan naupangte haksatna nei kei leh cia tua lunggulhna leh cih tawh tua tukum kum 10 cing hi na. Leitang leih nading cih pen inn sap ding kei leitang peuhmah lei zaw in tukum pen kum 10 cinna a hanciam hi mawk kei ve. Halleluiah. Tua man tuni-in ah ei hih a mansiang nai lo unfinished mission ei i pawlpi in ah a neih pen nang koi ah kimawl na hiam? Halleluiah. Nang koi ah pang na hiam? A kung panga pang maw? A mai a pai maw? Brenda kimawl maw? Ahih kei leh a mai sidan a pai maw? Ahih kei leh preitat bekbek sem den a mission nasep hoih mai, hoih mai, hoih mai ci den kei a tua dan a om den maw? Khat teitei ah i kimawl kul ta hi ve. Halleluiah. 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 Tuni-in ah Jesu khen kum tai lo hi mate. Mate Lai Siangtho sungah lungdamna thu leitung khempeuh kizelh ciangin beina piang ning cih tung nai lo. Tua tun masiah sungah hih mission nasepna pen ei i nasep, i job, i task ding hi a ti. Halleluiah. Tua man tuni-in ah i pawlpi in ah tuni-in ah i mission nasepnate tha khut zawsak lo ding, khauhsak semsem ding, khauhpai semsem ding. Pawlkhatte in bel bangci dia, inn gua hah lo, gam gua hah ci khawng om thei. Ina, gam gua zong hah veve ding mate. Inn gua zong bang ia i pawlpi a ding na bang kitangsam ci zong en kawm ding. Mate, i pawlpi a ding zong i biakinn a kei leh i pawl sungah zong kua kitangsam ci bang en kawm ding. Halleluiah. Ko Kawlgam pen zong ong mangngilh tuan kei uh maw guai. Halleluiah. Dena bel unfinished mission in Myanmar ci dektak hen la, no India nei ci neu la, tua la hi thei nawn kei ci la khel kik e maw. In, Kawlgam zong mangngilh tuan kei uh. Halleluiah. Lungdam ei le guai, Topa'n thupha pia hen aw le. Halleluiah. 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 Mission sep kiman nai lo a sem suak lai ding maw taw, siapa'n limtang gen. Mission semten pen a nuntakna uh pia ngiat, tuni-in nang bang pia na hiam thupi hi. Kawlgam a mission semte ei khamtung khawng a hong paite ciang pen ei tel banin, wa, Kachin gam, Kayin lam, Kaya lam khawng a paite a zite uh kibuansak in ah, zan bangzah hiam khat a zite uh mu lo hi ve mission ten. Tua ciangah puak zel uh, a zi uh puak zel. Tua bang tawh a sih dong uh om hi zen ahi ve maw. Tua zah dongah Pasian in ah kei hong puak hi ci a puakna om hi mawk ahi ve. Tunin en na puan hong pia ve ci leng a heh dih viam. Min tua bang a nuntaknate uh pia khia ngiat ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian itna lian lua ciah tua tel uh hi mawk hi. Amen. Leitung nate bangmah thupi khol lo hi. I neih ma-a thupi bek hi. I neih ciang thupi khat zong om nawn lo hi. Mawtaw i neih ma-in thupi kisa lua-in inn lam bangah a vui khu pen namtui a kisa hi. Tun a sungah tuang ve ua. Nuzamte khawng kham lua kisa lua kei ven. A namtui a sak mah laklak ah. Mawtaw a thak deih, a thak lei vo. Kilungkim tuan lo, lungkimna om tuan lo. Tua le lungkimna bang om, Pasian nasepna sungah om hi. Pasian thu sung bek a om hi. Tunin i zak thute sung bek a om hi. Halleluiah. Nang na pianthakna a hang pen Pasian in nang hong zang nuam hi lel hi. Teel tua mite, praise the Lord. Halleluiah. Denin siapa tampi hong gen hi. Piancil lian 3:15 bang ci? Nang tua numei suan pen in dawimangpa suan a lutang na tuancil ding ci mawk hi. Dawimangpa suan pan zong tua numei suan pen pasal suan ci lo ei aw. Tua numei suan i bang ci? A khetul na sunim ding hi ci. Tua pen Piancil lian 3 a neu 15. Nak man lua hi. Jesu tua bang hi. Jesu man kuan hih lai hi? Kuan hih lai hi? Samuel masa a lian 17na sungah David in Goliath sim dingin paito in, Goliath a saili tawh kapin, Goliath te unau pen nga pha hi aw. Tua hanga suangtang tang nga tawm ahi ve man. Tang nga tawh Goliath tatin, Goliath i namsau mah tawh pai phen a ngawng tanin, Goliath lugol mah pah pen David in pua in ah kumpipa Saul kiangah puak hi. Jerusalem khua hi tua. Tai 10 le tai 7 kigamla ci a thahna pan. Tua panin thakhat thu in kumpipa lungdam ci a thei kia, a man nute pawi bawl khit takteh tua lu pen mual tungah phum a, tua mual pen Judah ten Golgotha ci. Goliath pen a khua hong paina gam pen Gath gam ahih manin Golgotha kici hi ci. Tua mual pen ei pau in luguh mual cin, Jesu in a singlamteh tawh a sun kik lai hi. Tua mun tektek ah gualzawhna pen nang tungah hong pia khin a, Jesu kudai nangawn in a sih kawm nangawn in zo lai hi. Na khe nuai-ah tua dawimangpa ka koih ding ci ngiat hi Pasian in. Tunin tua Topa in a thupha hong pia hi. Haksatna khempeuh khe nuai-ah koih ding hang a, Pasian na sem ding hi hang. Amen. Amen. Mainawt ding hi hang. Tua pen Pasian deihna hi. Siapa Bawi lungdam lua ung ei. Nong puak kammal thupi lua ei. Amen. Jesu min tawh za a za ka lau a ka kipsak uh hi. Amen. Halleluiah. I vekpi in dingto ni la, Pasian min phatna. Nang kong deih tawntung hi maw taw. Nang kong deih tawntung hi, mihing khat lungnopna hong pia thei, na hong pia thei a dang om lo. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Topa hong piak Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong